angizwana zonke izinto ukhathele udinga ukulala. Umama uMary Twala wazalwa ngomhla we-14 ngoSeptemba ka-1939 yaye ebeyindumasi kwimiboniso bhanyabhanya kumabonakude nakwimidlalo yeqonga. Ukanti ke wathabatha inxaxheba nakwimiboniso bhanyabhanya yehlabathi equka uMapantsula, iSarafina, A Love in Africa, Malunde, inyakanyaka, uhlala kwabafileyo neminye emininzi. Waphumelela iwonga kwicala labahlekisayo kuhlala kwabafileyo noMolofish. Nangona ibisele ihambile iminyaka kodwa uqhubekile nomsebenzi oncomekayo ezinikele kakhulu ewuthanda umsebenzi wakhe. Umama uMhlongo uke wangumlinganiswa kumboniso bhanyabhanya uBeyond the River. Ogqa bakhe bamothulele umnqwazi bemntshontyela ngendima yakhe kweli candelo. I'm so saddened, but I must say she has been very ill for a long time. It's just that she was a strong person. I am sure I'm proud of our government that a couple of months ago that Cyril Ramaphosa, our president, bestowed upon uMary the Order of Ikhamanga silver for her contribution, immense contribution to the entertainment, theatre and film industry. And that was Mary's versatility. She fitted in movies, she fitted in theatre, she fitted in television as well. Insanganikazi iyantyontyelwa. Kunyaka ophelileyo eliqala lifumene iwonga le-Order of Ikhamanga kumongameli Ramaphosa ngokuzinikela kwalo kwezobugcisa. Uyilimile ke eyakhe indima yaye akakho onokuyilima. Ukanti ke akacaci ngokwangoku ukuba yintoni unobangela wokusishiya kwakhe kweli limagadahlabayo. Lala ngoxolo ke sikhukukazi esimaphi kwangqingqwa olakho ugqatso ulufezile.